Praise the Lord, hallelujah, sathi khan. Sob ke Jisu Krista laga morom salam janai di ase, moi laga family members khan ke. Apni khan bi bhal thakibo koi kena moi biswas ase, aro moi bi apna laga prarthana para moi bhal thaki ase de koi kena etu janai di ase. Aji ami khan Isor kotha khata para hunibole mon ase. Ami khan prarthana kurile Isor para kila answer nadi, ami khan etu kotha kobole mon ase. First, ami khan prarthana kura time te, ami khan Mark chapter 11 verse 25 te dikhi, apni khan prarthana kuribole ketia bohi etu time te, apni para maaf nadia manu khan laga opor te, apni para tai ke first maaf kuri dibi, tini hoile Jisu Krista para bi apni laga jiban te maaf kuri dibo koi kena ase. Ami khan bishi manu khan para koi, ami toh thik ase, ami toh bishi sapha manu ase, ami toh Isor kam kura manu ase, ami toh thik jaga te bera manu ase koi kena bishi manu khan para bhabi. Ami toh pap sap nai, ami toh eku bia kam kura nai koina bhabi. Hoile bi ami khan ketia Romans chapter 3 verse 10 te ketia sabo, Isor laga wachan kotha te likhia nishina, kun bi Isor laga age te kun bi righteousness nai de, eneka koi kena ase. Kun bi perfect nai, tai laga age te kun bi ami sapha ase koina kun bi kobo napare. Etu nimite Isor laga age te ami khan, ami sapha ase, ami thik ase koi kena ami khan eneka nathakibo lage. Nijor laga galti pap ki ase, manu ke kotha kura time te apni manu logote jokhom kuri dise naki? Manu logote sa time te, apni kam kura time te manu laga opor te Isor laga wachan kotha te likhi thaka laga par kuri kena apni para kam kurise naki? Isor laga age te ami khan etu pap shikar kuribo lage. Mark 11 verse 25 te koa nishina, first toh Baba Jehovah logote ami khan ketia prarthana kuribo, etu time te apni para maaf nadia manu khan laga opor te apni ketia prarthana kuribole bohi, etu time te bhabi kena tai laga opor te first toh maaf kuri dibi. Tini hoile sorgo te thaka Parmeshwar bi apni laga jiban te maaf kuri dibo, eneka koi kena ase. Aro ami khan laga prarthana kile nahuni koile, Isaiah 1 verse 15 te bi ami khan dikhi ase. Apni khan ami logote ketia prarthana kure, Jisu para nadikhe, Jisu para nahuni, kile mani apni khan hath uthai kena ketia prarthana kuribo, apni khan laga hath toh hoile sob toh khun para bhorta ase, etu nimite apni khan laga prarthana nahuni de, Isor para etu para koi kena ase. Etu nimite apni laga jiban te ki galti kuri kena ase, forefather time para loi kena Jisu Krista khushi napa laga apni para kam kuri kena ahise naki? Jisu Krista laga naam te first toh apni Isor logote maaf mangibo lage. First John chapter 1 verse 8 te ketia dikhibo, nijor laga pap tu Jisu laga age te, ami toh thik ase koi kena kun para lokai, tai toh hoile nijor para nijor ke thokai loi koise. Etu nimite Isor laga age te apni ki galti pap kam kurise, Isor logote kun para bi lokabo napare de. Etu nimite Isor laga age te apni jani kena najani kena Isor laga age te galti hoise naki? First toh manu ke maaf nadia thakise naki? Maaf dia piche te, aro Isor laga age te apni para ki galti kurise, etu maaf mangi loa piche te ami khan Isor logote blessing mangibo lage. Aru bishi manu khan para koi, bishi manu khan kile apni khan kile first toh pap shikar kure aro piche te Saitan khedai aro piche te blessing mange, ena koi thake. Aro moi kobole mon ase, number 2 te, kile ami khan Saitan khedai di koise koile toh, ami khan laga mon toh hosa para prarthana kuribole nadi. Ami khan laga bhabana toh sob dunia laga khao mangso icha te berai ja toh ki para ase koile toh, ami khan laga mon toh Saitan para bon kuri dia nimite, biswas para prarthana kuribo nadibo nimite, Isor logote bhal bhal prarthana kuribo nadibo nimite, ami khan laga mon toh bon kuri di. Ami khan etu nimite Ephesians 6:11, James 4:7, Mark 16:16, 17, aro ami khan Luke 10:20, ami khan Romans 16:20, yate ami khan clear para dikhi ase. Saitan toh hoile ami khan laga theng niche te Jisu Krista para rakhi dise, ami khan dikhi ase. Etu nimite biswas para Saitan laga opor te ami khan resist kurise koile, Jisu laga naam te Saitan laga opor te ami khan khedai di, piche te blessing bon kuri dia laga bia atma Saitan khan ke ami khan para biswas para khedai dise koile toh, ami khan laga blessing bon kuri dia laga, ami khan laga opor te disrupt kuri dia laga, mura laga atma para ami khan laga opor te mon tan kuri dia laga, blessing rukhai dia laga, Jisu Krista laga naam te etu ke Saitan ke khedai dia piche te, ami khan Saitan laga opor te jiti loa piche te, ami khan kile Isor para koise koile toh, John chapter 4 verse 24 te koise, Isor pra ketia tai ke prarthana kuribo koile atma pra prarthana kuribi. Tai ke ketia mehema kuribo, tai ke ketia worship kuribo, atma pra worship kuribi, eneka koi kena ase. Etu nimite etu first to ami khan pap shikar kuribo, piche te Satan khedabo, piche te ami khan John 14, John 4 verse 24 te koa nishina ami khan Isor logote atma pra prarthana kuri de. Etu nimite bishi manu khan, Christian khan, biswas te komjori nahobo lage, confusing nahobo lage. Bible te ki likhia ase, Bible laga wachan te ki kotha koi kena ase, etu ami khan follow kuribo lage. Etu nimite ami khan nijor laga pap tu nalokai kena Yisu Masih laga naam te pap shikar kuri lobi. Teni hoile apni ki mangi ase, apni Isor logote mangia tu sob tu kuch tu apni laga jiwan te ahi jabole ase. Atma tu mangi ase naki? Apni laga jiwan te atma te apni blessing pai jabole ase. Dunia te apni pra likhia pura education apni lagi ase naki? Jisu Krista pra apni laga jiwan te rasta khuli dibole ase. Tai hi ase. Ami khan laga jiwan te Satan pra attack kuria khan sob tu Jisu Masih laga naam te hatai loa piche te apni laga jiwan te Povitra Atma ke invite kuri kena atma pra prarthana kuribi. Atma pra Isor logote kotha kuribi. Eneka hoise koile apni laga jiwan te Jisu Krista pra ashirwad kuri dibole ase de. Biswasi manu khan, etu nimite confusing nahobo lage. Kile first pap shikar kure, kile Satan khedai, kile blessing mangi na prarthana kure, bishi manu khan confusing de. Etia bi Isor de zinda ase koina jani, Satan to ami khan ke disturb kuri ase koina jani. Etu nimite apni khan jani jani kena bi Isor laga age te ami khan nakura hoi jai. Huni huni kena bi ami khan Isor laga age te kam nakura hoi jai de. Etu nimite biswasi manu khan kiman jon pra Isor logote mehema kuri ase, ami khan laga Isor laga morom bacha khan ami khan Isor pra kinika ami khan ke tai laga wachan te koi dia nishina etu ke follow kuri na jaise koile ami khan laga life te ekbar pra apni laga jiwan te blessing nahibo pare, hoile bi asti asti apni laga jiwan te ahibo nimite apni laga mon khulishe koile, apni manu ke maaf dibole janishe koile, apni hosa pra prarthana kura ketia shuru hoi jabo. Etu piche te Isor laga morom tu apni pra buji jabo de. Aro apni laga life to blessing napai napai koina apni prarthana kuri thakishe koile, apni ki ase koile apni Isor laga osor te nalokai kena apni laga jiwan te ki galti pap kam kuri na ase sob te Jisu logote maaf mangibi, piche te Satan khedabi, piche te apni blessing mangi kena Jisu Masih laga naam te prarthana kura shuru hoi jabi. Eneka hoise koile Isor pra apni laga family laga opor te ashish kuri dibo de koi kena moi khata pra Isor laga kotha yate koi dishe. Hunia khan laga opor te Jisu Krista pra ashirwad kuri dibo. Praise the Lord. Hallelujah.